Dobar dan, dobar dan. Prvo bih htio da zahvalim predsjedniku na pritisku. Da gonjamo već grupu na svjetskom prvenstvu i jedin će se sigurno isto zahvaliti. Ništa, presretan, prezadovoljan, preemocionalan. Htio bih se prvo zahvaliti mojim momcima, mojim fajterima, mojim sinovima, mojim, ne znam kako da ih zovem više, to im kažem svaki dan, ali to jest tako da ih obožavam i da ih volim, baš zato što su ti karakteri, što nije nekad ni jednostavno sa mnom, pogotovo sa Zlajom, ali eto. Jer oni su ovo iznijeli, oni su to odradili, oni su svaku ideju prihvatili, svaki način vođenja ove ekipe. Stvarno sam ponosan, uvijek im to kažem što sam njihov trener i to je uvijek su bile istinske riječi. Još jednom hvala vam velika što sam vaš trener, što sam vaš selektor i što ću, nadam se, još dugo biti uz vas i trenirati vas. Hvala selektore. Direktore, možete li se vi obratiti, molim vas? Kratko, jel? Kako god. Pa evo, selektor i predsjednik su mi potrošili ove teme, pa... Ništa, jedno veliko hvala svima, posebno ovoj tamo plavoj ovoj ekspediciji, na svemu ovome što su nam poklonili zadnjih 10-15 dana. Momci od srca, znači od srca, bez ikakvog uvijanja, hvala i hvala. Ono što ste vi pokazali, ja to evo, imao sam i dugu karijeru i prošao sam dosta klubova i dosta igrača, ono što ste vi pokazali, to ja ne mogu opisati riječima jednostavno. Čovjek mora biti unutra, blizu vas, boraviti s vama svakodnevno, da to osjeti, da to vidi. Jednostavno, ogromno hvala. Velik ide i gospodinu predsjedniku na jednoj ogromnoj podršci u trenucima kad nam je bilo jako teško. Svi se sjećamo onoga poraza od Njemačke koji je jako bolio i kad su nam, ajmo reći, i 70% ljudi okrenuli leđa. Teško je bilo biti unutra, teško je to bilo gutati sve, a mi znamo od koga je došla podrška. Predsjedniče, hvala od srca. U ime mene, u ime našeg čitavog štaba, u ime ovih igrača. Jer vaše riječi tada su nama da ne zaboravim navijače. Uvijek su bili za nas. Ja, od kako sam u ovoj reprezentaciji, to je stvarno bilo prekrasno. Svaka utakmica ima svoju težinu, svoje značenje, ali podrška nikad nije izostajala. Zadnje 2 utakmice, to je bilo nešto posebno. Sa tribina, to jedinstvo, ta podrška se morala osjetiti. Ne možete vjerovati kako se osjetila dole kod nas. I u slačionici i nas koji smo sjedali na tribinama, bez jednoga povika ružnoga, bez jedne bakljade, moralo se osjetiti. Moralo. Ja sam pričao sa selektorom, sa stručnim štabom, svi smo mišljenja da je to put kojim trebamo ići. Pokazali smo i Italijanima što to znači, bez obzira. Neki su pričali o nama ovako, neki onako, omalovažavali nas, neki su i govorili da se trebaju nas paziti, ali naš odgovor svima bio je isti. Kulturan, normalan, miran, nikad prepotentan, ponizan. Još jednom, svima zajedno vama hvala. Hvala ogromno. Hvala direktore. Zamolili bi i kapitena Edina Džeku da vas obrati. Edine, izvolite. Pa evo, s obzirom da je Spaha rekao, kaže da su se predsjednik i selektor ispričali, a on onda skoro ko predsjednik priča.
Tako da, što se mene tiče, nema šta. Sad su stvarno sve trojica rekli dosta toga, a vjerujem da i vi imate neka pitanja, tako da možda je najbolje da krenemo s tim i da što prije završimo i da bježimo, je li tako? Hvala Edine, poslušat ćemo kapitena, ćemo sa pitanjima. Endin se prvi javio, izvolite. Endin Čaušević, Sport Ba, evo ispred redakcije i portala Sport selektoru želim da kažem i prvo da čestitam vama i momcima i zmajima što smo nas učinili ovako sretnim i ponosnim, da kažem i da smo iskreno sumnjali i kritikovali i kada je to bilo opravdano i kada to nije bilo opravdano, ali evo vi ste nam svima pokazali da smo bili u krivu i hvala vam što ste ovo uradili za našu Bosnu i Hercegovinu i sretan sam što ste vi taj čovjek. Naravno i našem Dijamantu koji je sinoć odigrao 120 minuta i onaj sprint u produžecima, stvarno od srca hvala na svemu i želio bih da pitam selektora pitanje koje me vrti mi se u glavi još od Cardiffa. Šta vam je bilo u glavi kada su vas vaši sinovi zagrlili nakon utakmice? Hvala. Hvala prvo na čestitkama, sigurno. I ta iskrenost je možda jedini put, jer kažem, samo možemo zajedno, ne možemo pojedinačno, ne možemo jedan pred drugog. Znači, iskrenost prema njima, prema nama, imati realnosti u očima i to je onaj put koji nas vodi samo kao ovakvim stvarima. Oni su krivi zato što sam ja zaplakao u stvari, jer vidite, nisu me doživjeli u mojoj karijeri, možda stariji sin u nekim godinama, a ovaj mlađi nije nikako i onda je za njih poseban neki ponos sada mene doživljavati u ovoj ulozi i ta njihova ljubav prema ovoj državi kako je sad postala neka ogromna i to me čini sretnim i zato su i te suze radostice bile i nema tu puno neki razmišljanja, jednostavno easy going i pustiš sve prvi utakmica. Vjerujte mi, ja čekam samo tu taj 12.6. 21.00 po ovom vremenu da zasvira naša himna i to mi je neki moj životni san. Hvala. Za Edina samo. Može. Za našeg talismana, jel? Edine, u ovom svom slavlju, kakva je zdravstvena situacija? Ovo tebi nešto bojkotuju. Pa eto, mislim, šta znam, nekako zadesilo se sve to, ali ja opet kažem nekako, imam osjećaj da je to sve neka sudbina, da se desi to u bukvalno zadnjoj sekundi utakmice i da onda ne mogu da pucam penal i umjesto mene puca neko drugi penal i zabije gol i na kraju mi pobjedimo. Ko zna, možda da sam ja pucao, možda ne bi zabio gol, tako da sve to nekako dolazi odozgo, jel, i svi smo sretni što se tiče ruke, nije najgore, najvjerojatnije da neće trebati operacija, tako da nadam se za neki možda mjesec i pol da bi trebao biti nazad. Eto.